Nijangkar Benglong pen Meghalaya hoi puthak sarkar tum non ponta kithir thip alam kawia jok Meghalaya hin pen non ponta longlia hoi nang ke pet non ponta ington wangwesi a hoi a pilaranta ke phalang no asai nang klemsi longlia hoi nang ke pet asai nang klem bomlo Lason si ke damtang theripuni phai ing koi rapor ni le thot sitame Hamren police station ke parlo Benglong pen Meghalaya hoi ke do lang ke royalong arnikangsam por phai isi rachiti ma por malo Meghalaya chumang atum bang pharohini ke thom susetum Methangari deng kuno pak chewansi Benglong pen Meghalaya hoi kachepang thek apilar kaphang noji aphan bor iponlo bangso hudlang ke roya rong asar obiwal timung methanga hidialong sai ke claim boma por hud bang pharohini ke thoma chomang pinsor lotum risim nang ke otpen ke bang bom hud kachini dunji aphan pura karjuduna hud chomang atum ke pachini ke labangso pilar nang kaphang noji aphan si ke bang pusi pachini te kang pusi rong asar obiwal timung pen pachini Kini pen terong lo nili tada masih lo ladak pilar lo masih nili hide lo make nili hide lo nili hide carpu an cuma ngatum bang paru ni bang paru thom bang pak lo an kunat lo dam po pilar nangela pilar da pi phang no pon pon itum ka trek po pusi ni tum phanang pula na se ala tum chenan da chena mi huran ke do pig lo ka bang aku anok pak akibu ka do ka wechewan lo na se no pak che or krai bang puta masih Nelita pudun hai hadat lah. Kapere noat ke bang cuma ngatum hing nodak tum cini kata rong berong thaga cuma pangapa suwe kita bohat langteroi pen ke seta kita pudun hai hadat lah. Ini bahai sonta neli pudun je seta arat ke ong mat pudun hai hadat. Apai bang do di. Apai bang itu pinsor lo bang paruhini bang paruhini. Inut bahai ni met kali bang paruhini ke thom armu ke ong ajok neli thangta pudun hai hadat lo. Jong si neli chupudun pulute neli ta pran ke dam nang poke. Lapen nilit hangnat kacupudun kawide da jok si niliphan nang ke ther ke hap abang ke ave mane niliphan nang ke ther nang hap ke ave ho ave pinia bang ke nilita chure dun da dat loka ni no wara mase thang da pudun hai dat lo bang ning hang ling pe klem nang bose nilita pukok lo anlate nili prandam dat poka mase nili pu hai dat la bang ke an nang limen thani ka oh nilimen ke la ke obiwel timu ke dakarong mekar ma Mana nilika mekar kalilo nilika akang bora marlo rong akang bora marlo rong sarlo nili mena bang kala kay obiwel timung pula arong ke lang keroi bang so por hud nili rai kom sai khia phan ke than chi phanta hai hedalo lapen bang ke munit ke dope ga jok a video ke endun joy ji phananta hai hesi inut bang hini lang nang ka chinglo tuma phan than dun si rai kom sai khia phan dirta paledang aron kelang cari tum phana birta piloma ala tum phane pilo mane men bang ke ni arleng do pik no ke no pak do pik bang tharoni thaw ma seneli phunta man du se biko chihuna hela snap pun jebeta neli hai hedat lo long se hu ama se la ti hak lang na chingdu tim do la tuman se thanun pe ya ai se ba pe dam se rong phan rong so phan na thana ma se bang so phi rai kom sai khetum adimalong an palidam si lang charidam Lang him pen bir sing tiso Benglong live